Hilu poluge don alo lokan. Hunibar alo lo tugungamle poringe. Pori chosi ajingbuga bon luka. Acts of the Apostles chapter 28 verses 16 to 20 and 30 to 31. Ngulu Rome be hari ho. Paul ni ap chakang be sipai doga bu. Lag be doba mupane. Doni alo lom kokang lo jiu ge nidung niam rige bu tonglongan. Gukchum pane. Hoga buluge hachum kokang lo buluam mu gyopane. Abung bor tonglonga. Nguluge ni gube riyak aku malo riching da poam riyak aku ngo rima jekam. Jerusalem aluke nyom ni aku be ngam lela Roman tonglonga alak lo jilakpa. Ngam bulue kadi pri kaka kokang lo bulue tuha lingdo be mangkune he ni lo kam ngaga barak pugulo सितम से सजा जिसे दो माने हब मावदी जीव तोंगलुंगे दमतर रप्पने हबला सीसरग अग्यालो ngो दागरक दोबरिकुने ngaगे गंगदा लपंग हाती गुबे रिहक पुगु aku doma kujekam huku गुबे नुलम कारगला ग्योदु बेंगो कुपाने हेनी लोकम इज़राइल गे मंगिंग रोको गुबे सुकु रुगदर गई सामंगो बकपाने अलो anyang nyangni bongpang be atusu yikse yiksula mu dopane hoga mu gulo habu malangam nikha jirala al karag tatakpane hampu urun jalbe isur ge lapang hati lelo gyopa pane hoga philo jisu ge lelo ritup angtup majak be tamsar kinyu pane Tugung Pui, John Galikikuba, John chapter 21, verses 20 to 25. Hoga Peter mu kakur riho, Jisu ga anya nam ajingbu, muam angming gebu ham kapapan. Mu arim ga simi dadiho, Prabhu ga habolo igingla. Nam maki maula pyugdi bu hiye, hala teu bu hepa. Hoga ba Peter muam kapa laila, Jisu ni bingpane, Prabhu ha. Mu guba hugu aing baritari ne Jisu muam bingrakpan ngo hakur ma dudube nga mangku be muam kaya mulo kam no gube uguripa no ngam angmingga to ab mabdi mu siram hala Jisu pitor ni bingmane ngo hakur ma dudube ngo mangku be muam kaya mulo kam no gube huguripa hala bingtak pane So bingnam lelo haki jinam hoge so agam sam likibu ajingbuwe so sipa hoge muge haki jinam jaktange halangulu chingden hoge Jisu ge rikunam asak agyal agjak dopan ho malange aking be likilokam lipe kunam pota malange so gangdaso peku dokuram hala ngo manggan